Kui plokkläder oleks pubekas, siis mitte mingi vinnilise näoga häbelik pehmo roosades tennistes. Ei. Plokkläder oleks varaküps tõrrehäälne testosteroonipomm, kes höövliga habetajab ja relakkaga küüsi lõikab. Ema ja isada kallal juba ei kidise, sest tema annab neile reede õhtul kinoraha ja ütleb, mis kell nad kodus peavad olema. Plokkläder. Kõige karmimad tööriided siin pool ekvaatorit.